Ompi area tongnai Tiprasa rokno jotono no koinai. Patal Koina emon khe Tiprasa no duka ri tongo. Patal Koina no jesa khe phano ma misar nai. Twi di Ompi area ni je Tiprasa rok koinai ang. Patal Koina no mesanwi Bubagra ni team aro jesa khe phano jitina nangnai. Tiprasa rok dongso khaina nainai o Patal Koina no ta, bono dongso khaina nai tongdo tabuk. Chini Tipra Mothani khe koita rogo dikala rino sido. Kiya sabaila saidaman. Ompi area tongnai Tiprasa rokno jotono no koinai. Patal Koina emon khe Tiprasa no duka ri tongo. Patal Koina no jesa khe phano ma misar nai. Twi di Ompi area ni je Tiprasa rok koinai ang. Patal Koina no mesanwi Bubagra ni team aro jesa khe phano jitina nangnai. Tiprasa rok dongso khaina nainai o Patal Koina no ta, bono dongso khaina nai tongdo tabuk. Chini Tipra Mothani khe koita rogo dikala rino sido. Kiya sabaila saidaman.